Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten mübarek cuma künümiznen hayırlaymız. Yüce Rabbimiz Muqaddes Quran-ı Kerimimizde ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir çoq hadis-i şeriflerde bizge vaqıtnıñ qıymeti aqqında tarif eteler. Bilgenimiz kibi, biz bu dünyağa belli bir vaqıtqa keldik, doğulğan künümiz ve bu dünyadan ketecek künümiz bellidir. Faqat biz bu vaqia ne vaqıt olacağını bilmegenimiz içün, Er bir künümizge, er bir saatimizge, atta er bir saniyemizge diqqat etmek kerekmiz ve olarnı doğru, güzel ve eñ esası, faydalı bir şekilde keçirmege kerekmiz. Onıñ içün bugün biz böyle güzel bir mevzumıznı seçtik ve inşallah bugün vaqıtnıñ qıymeti aqqında bizim din ocamız ile laf etecekmiz ve bugün bizim programmamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kurdide bulunmaqta. Selâm aleyküm, Safiye ocam. Aleyküm selâm. Programmamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. İnşallah, bugün biz vaqıtnıñ qıymeti ve asılında vaqıtımıznı nasıl doğru bir şekilde keçirecegimizni aqqında tarif etecekmiz, laf etecekmiz. Ve menim birinci sualim şöyledir, asılında dinimizge köre vaqıtnıñ qıymeti nasıldır, emiyeti nasıl? Vaqıt dep aytılğanda, elbette ki, bunıñ aqqında Çeşit türlü alimler, çeşit türlü insanlar, bu saada teren bilgilerge saip olğan kişiler bir çoq şeyler aytqan ediler. Kerçekten biz epimiz bilemiz ki, yani Allahnıñ bizge bir çoq nimetler berdi. Alğan nefesimizden, güzelliklerge baqqanda, bala-çağa, ana-baba, yani er şey bir nimettir. Ve bütün bu nimetlerniñ içinde eñ güzel, eñ qıymetli nimetlerden birisi de bu vaqıttır. Kerçekten, eger Biz bunıñ bir nimet olğanını bilsek ve vaqıtnıñ, ömrümizniñ manasını ve qıymetini bilsek, biz vaqıtnıñ da qıymetini bilgen olurmız. Lâkin bir çoq kişiler vaqtınıñ qadrini bilmegen, demek, ömrüni de qadrini bilmeyip, onı boşqa masraf etkenlerden sayılır. Çünki bu dünyada bizim kerçekten nefesimizniñ sayısı belli. Yaşacaq künlerimizniñ, saatlarımıznıñ ve daqqalarımız bile vaqtı bellidir. Ve bunı köz ögümizge alsaq, vaqtımıznı, daqqalarımıznı nasıl keçirecegimizni daa bir kere köz ögümizden keçirmek kerekmiz. Aytqanım kibi, bunıñ aqqında bir çoq şeyler aytıla. Lâkin biz bir insan olaraq, bir musulman olaraq bu şeyni tekrar-tekrar tüşünip, özümizge hatırlatmaq kerekmiz. Çünki hatırlatmaqta insanğa bir faydası bardır. İnsan unutqan bir varlıqtır. Ona sıqça bir faydalı şeyler aqqında aytmaq kerektir. Ve bunıñ yanında da ne aytmaq ister edim, yani Allahu Teala vaqıtqa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de vaqıt aqqında bir çoq şeyler de aytqandır. Yani bularnı da körmek mümkündir. Elbette. Çoq sağ olun, Safiye ocam. Ve siz ayttıñız ki, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimimizde ve sevgili Peyğamberimiz de hadislerde vaqıt aqqında bizge tarif ettiler. Siz de bu hadislerni bizge añlatıp olursıñızmı? Allahu Teala Quran-ı Kerimde, yani Qutsal Kitabımızda bir çoq şey aqqında, bir çoq mevzular aqqında aytqan edi. Ve Allah bazı yerlerde, bazı ayetlerde bir şeyniñ üstüne yemin ete. Allah Quranda bir şeyniñ üstünde yemin etkende, onıñ başqa şeylerge baqqanda daa qıymetli, buna daa çoq diqqat ayırmamız kerek olğanını bizge köstere. Ve olarnıñ arasından, meselâ, Asr suresi bar. Misal ketirsek, Bismillâhirrahmanirrahim, Vel-asr, yani Allah asırğa yemin ete. Asır degeni aslında bu, bazı alimler onı vaqıt, bazıları işte ekindi namazınıñ vaqtı dep aytıla. Yani kene de vaqıtqa kele mevzu. İnnel insane lefî husr, yani insan kerçekten ziyan içindedir dep aytıla. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti ve tevasav bil-haqqi ve tevasav bis-sabr dep buyura Allahu Teala. Yani insan de ziyan içindedir. Lâkin de kimler ziyan içinde degil? Kim de iman etti, hayırlı amel işledi, bir-birine sabırnı tevsiye etti ve bir-birine hayırnı tevsiye etkenler, olar ziyanda degiller, dep Allahu Teala buyura. Ya da başqa bir sureni eger alsaq, başlığını, meselâ, Duha suresi. Duha suresinde de Allahu Teala Ved-duha dep buyura, kene de duha vaqtına yemin ete. Duha vaqtını eger, mına, añlaşışlı tilde aytsaq, bu saba namazınıñ, yani küneş turğandan üyle namazın kirgence, mına şu vaqıtqa duha vaqtı aytıla. Kerçekten bu vaqıt pek qıymetlidir. Hususan, mına, bilgi almağa istegenler içün bu vaqıt pek bereketlidir. Yani Allahu Teala. Quranda başqa yerlerde de vaqıtqa yemin ete. Peyğamberimizniñ de, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, pek meşur sözlerinden birisi, İnsanğa eki nimet berildi, dey, amma çoqusı insanlar bu eki nimetniñ qadrini bilmeyler, dey. Birinci nimet, bu sağlıq, ekinci nimet, vaqıttır, dey. Boş vaqıttır. İnsanlar çoqusı vaqıt, yani hastalıqqa oğrasalar, tek o vaqıt sağlığını qıymetini bilmege başlaylar. Amma alel-acele bir şeyler yapalar, yani ögüni tüşünmeyler, amma endi başına bir hastalıq kelgen soñ, ah, keşke böyle yapmasaydım, öyle etmeseydim, dep aytalar. Boş vaqıtta şöyle, onı keçtiñmi, Onı endi artqa qaytarıp, yani biz bilemiz ki, qaytarmağa çaresi yoqtır. Eger insan bir de bir hata işlese ya da yañlış bir şey yapsa, meselâ, evini boyalaydı, yañlış boya yaptı, onıñ çaresi bar, onı silip, yañıdan tüzetmege çaresi bar. Lâkin vaqtını, eger o vaqtın keçken olsa, onı qaytarıp, yañıdan bunı güzelce vaqtımı keçirim demege artıq fursat olmaycaqtır insanğa. İnsan ömrüniñ qadrini bilse, yani vaqtınıñ qadrini bilse, Belki de o kişi 50 yıl yaşar, belki de 20 yıl yaşar, amma onıñ ömüri tolu, tolu yaşadı. O arqağa baqqan, men ne qadar şey bu dünyada becerip oldım, dep aytar. Bazı insanlarnıñ ömüri ise, belki de 70 yıl yaşar, 80 yıl yaşar, amma arqağa baqqanda boş bir ömürden başqa şeyni körmez. Yani Yaşadı ömür, vaqtını yaşadı, saatlarını keçirdi, amma boş keçirdi. Şu sebepten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, Ömrü uzun olıp da, ömrüni hayırlı işlernen toldurğan, işte o eñ güzeli, dey. Eñ yaramayı da, ömrü uzun olıp da, ömrüni olmaycaq şeylernen, yani yaramay şeylernen toldurğan kişiniñ ömrüdir, dep Peyğamberimiz de öyle buyurğandır. Ne qadar güzel bizge añlattıñız, çoq sağ olun, Safiye ocam. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikamıznı beraber seyir eteyik ve vaqtımız aqqında daa meraqlı malümatlar ögreneyik. Vaqıt, Yüce Rabbimiz tarafından bizge berilgen büyük nimetlerden biridir. Onıñ içün güzel dinimiz İslâm vaqtımıznı doğru bir şekilde qullanmamıznı çağıra. Böyleliknen, vaqtımıznı güzel bir şekilde keçirmek içün ve künümizni tertipke qoymaq içün bizge yardım etken birinci alet bu saattır. Asırlar evelsi ayatımızğa kirgeninen künümizge qadar saat saqlandı. Künümizde saatnıñ ana yurtu Avropa, İsviçre ve Almaniya sayıla. Faqat musulmanlar da bu saada muvafaqiyetlerini kösterip, İslâm dinimizniñ qanunlarını vaqtında yerine ketirmek içün acayip küneş saatnı icat ettiler. Dinimizde vaqıt pek emiyetlidir. Onıñ içün Yüce Rabbimizniñ emiri olğan beş vaqıt namazını doğru bir saatte qılmaq içün insan oğlu küneş, qum, suv, mehanikiy, el ve cep saatını icat etti. Böyleliknen, vaqıtnı köstergen birinci qadimiy saat küneş saatıdır. Tap on dörtünci asırda musulmanlar arasında eki qadranlı saat pek meşur edi. Olardan birisi küneşniñ kölgesine köre saatnı, ekincisi ise qıbleni köstere edi. Altıncı asırda araplar suv saatnı keşf ettiler. Şu alet bir savut içinde aqıp çıqqan suv yardımınen insanlarğa vaqıtnı köstere edi. İnsanlar birinci mehanikiy saatnı icat etkenleri vaqıt, kene de olarnı birden on ekige qadar arap raqamları ile bezettiler. Zemaneviy ayatımızda da musulmanlar arasında pek çoq çeşit türlü saatler mevcut. Birileri qıbleni köstereler, başqaları beş vaqıt ezannı oquylar, bazıları da İslâm taqvimine köre diniy bayramlarımıznı, Ramazan ayınıñ başını köstereler. İnsannıñ eñ büyük serveti zamandır, çünki o para ile satılmaz, başqalardan borc alınmaz. Onıñ içün, sayğılı teleseyircilerimiz, zamanımızğa diqqat eteyik ve onı doğru ve eñ esası faydalı keçireyik. Safiye ocam, kerçekten de güzel bir şekilde bizge vaqıtnıñ qıymetini añlattıñız. Faqat böyle kündelik ayatımızda vaqtımıznı güzel ve eñ esası doğru bir şekilde nasıl qullanmaq mümkün, keçirmek mümkün? Aslında er kesge belli saat berilgen. Bu dünyada er kes 24 saat yaşay. Kimsege 25 ya da 30 saat ziyadeleştirilmedi ya da eksiltilmedi. Şu sebepten bizler vaqtımıznı qadrini bilmek içün, yani onı güzel bir şekilde faydalı keçirmek içün belli bir tevsiyelerde bulunmaq mümkün. Birinciden, insan boş ve faydasız şeylerden uzaq turmaq kerek. Yani kerçekten bu bizge fayda bermeycek olsa, o vaqıt o şeyge vaqıtnı coymamaq kerekmiz. Ekinciden, bir de bir iş yapacaq olsaq, onıñ qolay yollarını tapmaq kerekmiz. Yani qıyın taraftan degil de, qolay taraftan o işni becermege ögrenmek kerekmiz. Üçünciden, er bir künümizni planlaştırmaq kerekmiz. Ve bu planğa köre, yani tırışmaq kerekmiz yerine ketirmege. Plan qurğanda, bir de o plannı sen yazsañ, o kerçekten, yani bunı becerip oldım, bunı yetiştirdim, yani sen öz-özüñni bir teşkirgen olasıñ ve pek faydalıdır bu. Ondan soñ bir-eki daqqa, belki de on daqqa, on beş daqqa, olsun az vaqıt, amma onıñ bile qadrini bilmek kerekmiz. Bir hatırlayıq, meselâ, episimizniñ ömründe bu yaşalğan şey. Avtobus bekleymiz on beş daqqa, hastahanege sıra bekleymiz on daqqa, birerge imza atmaq kerek yarım saat. Yani eger biz bütün bu vaqıtlarnı toplasaq, künümiz o qadarnı boş-boş vaqtımıznı keçirgen olamız. Amma bu yerde bizler özümiznen kiçkene bir faydalı kitap alsaq, faydalı vaqıt keçirmek mümkün. O yerde Allahnı añmaq, Allahnı zikir etmek yürekten ne qadar faydalı olur. Yani sen oturıp da başqalarını olmaycaq, olacaq laflarını diñleycek yerine öz vaqtını güzel qıymet kesken olursıñ. Ondan başqa, elbette ki, daa evelde de tevsiye etilgen dayın erte turmaq. Erte turmaq ve, mına, aytıla da, küneşnen beraber turmaq, künüñ ne qadar bereketli olğanını añlarsıñ. Bu kerçekten öyledir. Erte turğannıñ Allah bereketini de berer. İşlerimizni yapmadan evel, mına, Yarın men bunı, bunı, bunı etecem. Olarnı planlaştırğanımızda daa qaysı biri eñ müim, qaysı ekinci derecede, üçünci, dörtünci, ona baqıp, eñ müimden başlamaq kerekmiz. Eger biz eñ, meselâ, beşinci sırada olğan şeyni başlasaq etmege, eñ müim şeyni qaçırğan olurmız. Balasını aşatqan, emizirgen ana de, evinde oturğanda, evinde yanğın başlasa, o endi, bu, bu pek basit bir, pek adiy bir misal, amma yanğın olıp balanı aşatmaqnıñ ne müimligi? Yani sen o evden qaçacañ, yani müim şeyni seçesiñ, o da müim, amma sen onı endi ekinci planğa keçirgen olasıñ. Pek meraqlı, çoq sağ olun, Safiye ocam. Ve bilgenimiz kibi, dinimizde böyle bir söz bardır, vaqıtnıñ israfı. Asılında nasıl bir şeydir ve vaqıtnıñ israfından qaçınmaq içün nelerni yapmaq kerekmiz? İsraf dep aytqanda, bir de bir şeyniñ kereginden çoq qullanmaq manasına kele. Onı paranen de qıyaslamaq mümkün. Meselâ, paranı adam israf etti dep aytalar. Demek, o, keregini aldı, ondan soñ kerek, kerekmey er şeyge masraf ete. Yani kereksiz yerde masraf etmektir. Yani bu sözge israf dep aytıla. Lâkin bu tek para içün degil de, o vaqıtnıñ da israfı bardır. Yani kişi kerek olmağan şeylerge vaqtını masraf etse, o vaqıtnı israf etken ola. Biz mına başında da aytqanımız kibi, biz vaqıtnı Allahnıñ bergen bir nimeti olaraq körmek kerekmiz. İlla ki, Allah bugün bizge güzel bir sofrayı qısmet etti. Tek bu nimet degil, vaqıt da bizim içün pek qıymetli bir nimettir. Mına böyle bir qıyas yapılğan, böyle bir deneme yapılğan, 60 yıl yaşağan bir kişiniñ ömrüni alğanlar. İşte, qararnen 60 yıl içinde kişi, eger bütün yuqu saatlarını toplasañ, 20 yıl yuqlay eken. 60 yıldan 20 yıl yuqlay. Ondan on yılını eger toplasañ, televizorge baqqan vaqtı eken. Televizor, internet, mına, telefon da qarıştırmaq. On yıl. Ondan soñ, kene de pek adiy bir misal, sekiz kün ayaqqapnı kiymege vaqtı keçe eken. Ve dört yıl aşamağa. Baqıñız, yani baqsañ ömrümden, ömrümden ne qala dep tüşünesiñ. Ondan soñ daa ziyade vaqıtnıñ qıymetini añlamağa başlaysıñ. Yani böyle bir israfnı böyle añlamaq yani mümkündir. Kerçekten aytıla da, sen bir saniyeniñ, aytarsıñ bir saniye nedir, amma sen o bir saniyeniñ avtobusğa ya da bir şeyge keç qalğan kişiden sen bir sora, bir saniye seniñ içün qıymetlimi? O aytar, öyle bir qıymetli. Yani böyle bir. Kerçekten de çoq sağ oluñız, pek güzel misallerni ketirdiñiz, Allah razı olsun sizden. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik ve kitabımıznı güzel bir şekilde oqumağa ögreneyik. Selâm aleykum, dostlar! Bugün biz sizni can yürekten bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamızda selâmlaymız ve tecvid dersimizniñ dörtünci dersinde bulunamız. Bugünki mevzumız izhardır. İnşallah, bugün biz tafsilâtlı bir şekilde izhar qaidesi aqqında söz yürsetecekmiz ve keliñiz başlayıq. Hatırlağanımız kibi, biz siznen dört büyük mevzunı keçecekmiz. Olardan birisi, ihfa, iklâb, izhar ve idğam. İklâb ve ihfanı biz endi keçtik, şimdi bizim nevbetteki mevzumız, izhardır. Hatırlağanımız kibi, bütün qaidelerimiz bizde böyle bir şeyden başlaylar, eger bizde sakin nun ya da nun sukünen kelse, ya da tenvinlerden birisi kelse, Ve olardan soñra arıflerge köre bu qaideler deñişe. İzhar arıfleri şöyledir, elif, ha, ha, ayn, ğayn, he. Körgenimiz kibi, izhar arıfleri beş tanedir ve böyleliknen böyle bir vaziyetni körgen olsañız, izhar qaidesi mında kerçekleşe. Acaba nasıl bir şekilde izhar qaidesinen biz oqumağa kerekmiz, keliñiz, onı da ögreneyik. Misal olaraq, şu kelimeni alayıq, men, a, meni. Mında biz baqamız, köremiz, sakin nun keldi ve ondan soñra elif arfı keldi. Böyleliknen, mında bizde izhar qaidesi Kerçekleşe ve bu kelimeni sade bir şekilde yazılğanı kibi oquymız, Men, a, meni. Yani günnesiz, ihfanı yapmaymız, iç bir şeyni deñiştirmeyip, şöyle bir şekilde oquymız, Men, a, meni. Başqa bir misalge baqqan olsaq, keliñiz bu kelimeni de alayıq, Min havfin. Mında bizde de sakin nun keldi ve ondan soñra ha arfı keldi. Ve böyleliknen mında da biz izhar qaidesinen bu sözni oquymız, yani şöyledir, Min havfin. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, izhar qaidesi şöyledir ve Yüce Rabbimiz bizge bu muqaddes kitabımıznı güzel bir şekilde oqumağa epimizge yardımcı olsun. Biz ile oluñız, bizim rubrikamıznı seyir etiñiz. Körüşmek üzre! Safiye ocam, biz de yavaş-yavaş bizim programmamıznıñ soñuna kelemiz ve menim soñuncı sualim şöyledir. Bilgenimiz kibi, qıyametniñ alâmetlerinden biri bu vaqıtnıñ tez keçmesidir. Aslında siz bu aqta bizge nelerni daa da aytıp olursıñız? Biz bilemiz ki, yani qıyamet yaqınlaşqanda onıñ kiçkene alâmetleri ve balaban alâmetleri bardır. Lâkin kiçkene alâmetlerinden birisi vaqıtnıñ tez keçmesidir. Biz eger bir yüz yıl evelsi baqsaq, degenimiz kibi, bir yıl, bir yıl. Bizim içün de bir yıl. Olarnıñ bir ayı, bizim de şimdiki bir ayımız. İç bir deñişme olmadı saatta, daqqada. Lâkin farq etsek, vaqıt kene de tez keçe. Yani Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Qıyametke yaqın vaqıt tezleşecek, dey. Bir yıl, yani bir ay kibik, bir ay bir afta kibik, bir afta bir kün kibik, bir kün bir saat kibik, bir saat da öyle bir tez keçecek ki, sanki ateş çiyası kibik, yani iskra, yani öyle bir tez vaqıt keçecek, dep. Amma mında aslında degenimiz kibik 24 saat 20 olmaycaq. Mında manası vaqıtnıñ bereketsiz olmasıdır. Mına, zemaneviy vaqtımızda biz şimdi mına yaşaymız, tehnologiya kerçekten pek tez ileriley, pek tez inkişaf ete. Aslında baqsaq bizim bir çoq vaqtımız, boş vaqtımız peyda olması kerek. Ve kene de tehnologiya sebebinden, eger böyle mecaziy manada aytsaq, kene de vaqtımıznı kene de o tehnologiya yuta. Yani dünyanıñ çapuvı, yani adamlar tez, tez, er şey tez ola, pek çoq şeyler, pek çoq alanlar yañı peyda ola, er şeyni yetiştirmek kerek, er şeyni bilmek kerek, ögrenmek, yoqsa sen ömürden artta qalacaqsıñ manasında. Lâkin Quranda da Allahu Teala böyle buyura, Müminun suresinde, yani musulmanlarnıñ, müminlerniñ hususiyetlerini tarif etkende buyura ki, Olar, dey, yani musulmanlar, aqıllı, fikirli olğanlar boş ve faydasız şeylerden yüzlerini çevirirler, dey. Yani Allahu Teala bizge aslında mında bir yardımcı ola, bir tevsiyede buluna. Eger biz farqındamız, elbet, qıyamet yaqınlaşa, vaqıtnıñ kerçekten bereketi yoqtır. Bunıñ yolu bir bardır, ya? Biz mına evelde de aytqanımızdayın, eger biz er bir daqqamıznıñ, er bir saniyemizniñ qıymetini bilsek, boş vaqıtlarımıznı güzel değerlendirsek, biz kerçekten vaqtımız bereketini körgen olurmız. Onıñ imamı Ebu Hanife ya da imamı Şafi ya da Gazali kibi, olarnıñ ömürleri 200 yıl olar yaşamadılar, lâkin, lâkin öyle bir tolusınen ömür yaşadılar ki, şu sebepten yani er bir musulmanğa, yani epimizge vaqtımıznıñ qıymetini bilip, ömürimizni de faydalı keçirmege Allah cümlemizge nasip etsin. Amin. Çoq sağ olun, Sofiya ocam, kerçekten de programmamıznı yaraştırdıñız ve biz ile pek güzel ve faydalı malümat ile paylaştıñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siz ile kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız ve ocamız aytqanı kibi ve sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, vaqtımızğa kerçekten de diqqat eteyik, onı güzel bir şekilde keçireyik ve qıymetini bileyik. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.